Рузокс кортыть дети это наше будущее, ды те алкукс. Эряви тонавтомс истят ломанть, конатне вечкить эсест келест, эсест предкаст, тетяст-аваст, покштяст. Мон ламо сёрмадан эсень веледе, эсень райондонть кунсолодо. Те вот Парынза фольклорной ансамблясь Саранскоень сцена лангсо морызе Вишка Бозаевдо моронть, эрзянь моронть. Те мородесь морыть Дубенской районсо, ламо велесэ, но сехте паро морыть. Наверное, один раз звоню. Значит, сехте парсте морызе, конечно, Парынза ансамблясь. А мон стих сёрмадынь. Зярдо молян ялгат ков, свал седейсэм Бозаев, пецек-пецек чувтонь кудот, лей чиревань кальтне удыть, пряваст кайсезь пиже шальть, мерят тейтерть, аволь кальть, Бозовлейнесь сэнь сурине, сон певтеме, куштеине, жойнесь чуди, кольнесь чии, сонзэ вешксы эрьва кие, истя капши конят мейс, капши прамо штирьма лейс. Эрзянь ават ульцяв састь, цёковой морост морасть, лымбакстнить палясост цецят, ванат лангозост ды кецят. Зярдо молян ялгат ков, свал седейсэм Бозаев.